antes de los cauces sulfurosos, fueron los ríos cristalinos, las cordilleras, la nieve inmóvil. Antes del hombre mancillado, numerario y triste, fue el hombre arcilla, copa imperial, sílice de aguita incaica, porque antes del pájaro de fuego fue el cóndor, inmóvil, en la gélida altura del viento. El idioma de la tierra y el cantar del agua fueron enterrados, y la copa de la vida de silencio y sangre fue colmada. Pero el sol de los altares devolvió árboles, flores, aves y dioses, dioses tutelares, chamanes, rucas y maíz. La semilla del viento se nutre en la tierra. Madre de los metales y la vida, te queman, muerden y corroen. Ya los ídolos defenderte no pueden, madre de las piedras rojas. Estoy aquí para contar la historia del tambo a chalinga desterrados, en la altura y el viento, lluvia y cóndores, tu hogar diseminado, Manquegua, y los dioses de la cuchillada sin fin, observando. Vengo a hablar por la boca muerta de la tierra, aquí el rosario y la cruz, allá la espada y el garrote, más cerca la balanza torcida apuntando hacia el norte. Vuelo rasante sobre la gran agua, humareda oscureciendo ciudades tristes, manchas negras atrapan del mar la vida, polvo que no es polvo de estrellas, aquellos se disputan al bello animal fragmentado, el aire, las flores, los aromas y sabores, la tierra, el agua, los amores y rencores. Pronto te abrirán en artificiales tajos donde la salvaje canción del viento, de polvo verde rojizo y sudor cómplice, se nutre. No es la canción de las ofrendas, de la arcaica religiosidad milenaria, por la hendida garganta profanada. Porque antes que los jueces, gobernantes y senados, alcaldes con amas, pelambres y vales, está la vida planetaria. Únete al grito silencioso de la tierra, azul animal herido, casa única, viajera sideral, espectador parte y vivencial de la epopeya humana, corta el acero de fríos reflejos, sueños y esperanzas, cercenando la alquímica red de la vida, por la tierra, por la vida, por la dignidad, por él, por ti y por mí. Basta, basta, basta.